Netum close 2.3 lapen 2.9 an chedondunde Jaipong ahavar arat thurpak pen kachesong pon. Kedamtang achiklo niphai phli arni monsam alamdon kachetok anong close 2.3 lapen 2.9 an kepadopon ke nelitum chedondunde the pusi patumi arni kangsam porphai throksi apor malom Jaipong ahavar arat ning kipung pen thurpaksi methengtom pen kachesong armu chiteng padoponsi Jaipong ahavar par-om phluklo. Kedamtang Chiti niphai phli arni monsam alamdon risim kangtang ke-ot son throk KPLT, UPLA, KLNLA, PDCK lapen Central Sorkar, Assam Sorkar atum angbong kachetok pon along 10 seat open for all pu alamthe nelitum Jaipong ahavar arat atum mantune ta chedondunde the. Team Karbi Anglong down lapente BJP go back pu ase kethe lapen ning kipu pen mei thengtum ok kraisi bang 150 armung sose arat atum Jaipong ahithi pen pache ponsi Phankri Rongpi arong an lapen Lakhan Bey arong atovar prong thom an armu chiteng pen chesong ponsi Jaipong ahavar arlo kachesong par-om phluklo. News report, Karbi Daily News. Laso aputhak nelitum kachesong nangkok ke lahelo. Non jitu Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, lapente Karbi Anglong along kedo song throk arlo kedo atum, lapente India government lapente Assam government angbong jitu peace accord kachetok, laso along nelitum akaprek le pudamde sitame la 2.3 lapen 2.9 abang thoke itum Karbi Anglong aphan, munthi la Sixth Schedule area, itum tribal area aphan ake sung thepikji. Laso aputhak nelitum chini lorsi nelitum ining ke-oi, ining kanglit, nelitum lahelo chepaklang. Kopi apotsi alanglitum kemang abang ke 244A kapachunji aphansi ningkan ingkoi alanglitum habit along kedo kachepatu kachepatu pen sorkar pen kachedan. Laso aputhak non kapatu abang ke alanglitum Karbi Anglong aphan akejoi si vanji mate akesung si vanrong. Lake nelitum ning ke-oi thektiklo, alanglitum aphan nelitum ko-an ne keakha rong asor keakha, laso keakha ke nelitum ke ning thepiklo, mo alanglitum jongsi, mo arnisi nangkesunlo pulote, sorkar pen nangkachingvailo pulote, ilitum 244A abang ke chunpo pusi, ilitum halaso ahut alangtum ingnam dobom un ahut ta, ilitum kachirung kachirek, sangtet sangti, ilitum ko-an ne kethondun, alangtum aphan kirai, rong along le patu, lahai ale abang ke pini atum abang ke ilitum ke chehang ingrup kethom le cheherimso angthor lutchok asonsi mandetlo. Kecheng ako ke me-olo, lake bang sarpo alamthe asonsi, kecheng ako ke porom huri, ketang ke uchapori kong asonsi, non nang mandet. Lasi non itum ka dak Langhin constituency along ta, nelitum ladak political party chipupe pin pen, nelitum thurpak, Karbi akhei, mate tribal akhei akesungji pu theklorsi nelitum thurpaksi pini laso kachesonglo, laso methengtom pen nelitum kachesonglo, lake nelitum kapachinilo, lasi nelitum ana kangting ku kapotsi, non abang ke nelitum ke thengtom ot nangkoklo. Tame nelitum abang ke non aphrang kesung abang ke, nelitum ke chepathe-angji pu thengtom kor asonthot, nelitum ke kachesong abang ke, nelitum ingtontelo. La clause 2.3 lapen 2.9, laso abang paphrai phre tik, ba alanglitum che-enjokji tik abang ke nelitum abang ke, lake nelitum ke kachesong tonte, pen laso apoint abang ke nelitum ke kroi thekthe, lasi neli pini ladak nelitum thurpaklo, la so-arlo so atum ta nangthurpaklo, ahin ahin pen nelitum amonit sitame chetongsi, pini laso kachesong abang nelitum padoi kok nanglo.